Coba kok kasih jadi yang bunyi dia betul-betul. Kita sedengar dorong cara panggil kijang. Oho. Alright, what's up guys? Sekarang 30 bulan 7, hari pertama kami. Saya ada orang selama sudah ada 4 orang kami datang sini. Kami 4 orang lah, 4 orang hari pertama kami, 4 orang bekerja. Tugasan kami pada hari ini adalah membuat jalan cadangan itu tractor untuk pergi ambil tuh kayu balak yang sudah kami take. Alright guys, kami jalan dulu. Dorang di sana 8 sudah, takut ketinggalan. Kami sedang mencari jalan, itu jalan cadangan traktor, dan buat pancang ataupun mencat itu kayu. Cat itu kayu bagi tujuan untuk apa tuh? Tapi dong nampak itu di mana lah, di mana tuh jalan. Itu tujuan dia kalau kena cat. Somut, pandai berbunyi. Bisa menahila. Nah, sampai sudah di penghujung dia. Tempat itu jalan tuh traktor. Kita tanda dia X. PT X-Men datang. Ya. Tanda X maksudnya sampai sini sejatuh traktor, tidak boleh lebih-lebih. Luas banget sini. Ada yang bukan luas bilang. Ya. Ini apa ini gaman? GPS. Wah, GPS. Cat ya. Oke, sekarang tinggal trek pakai GPS dan balik pergi kereta. Kok nyangkut di mana gaman? Apa? Shortcut kah? Ah, kita mau ikut orang shortcut. Wah. Kok ambil nih? Oh. Bikin apa nih? Bikin ya kan lama bikin jemuran. Jalan raya pula nih kan sini bakas jalan raya. Jalan sih. Kami jumpa sayur kulat. Sadap ini. Bosan sudah kami makan daging. Sekarang kami makan ini dulu. Dibilang tuh kawan satu sikit-sikit KFC, sikit-sikit KFC, ini kali lah sayur.
Las tinggi darah. Oh. CLV Culvert 12. Ay, suara tiang di bulog ya. Kahit naman sa katar, tira lang yung buat di jalan mo. Alright guys, kami sekarang berada di sini Escape T69 Landing 7. Ini kawasan tempat landing kayu walak nanti yang sudah ditumbang. Kami sedang tunggu kawan yang pergi buat tuh pancang jalan di sana. Ada jalan masuk sana lagi di bawah. Dan sekarang gerimis. Ada hujan di sana. Mari kita saksikan Denny buat suara kijang. Dibilang cara memanggil kijang. Cara tutung. Apa nih? Lah, muatan nak. Oh, nak ada tuh kijang di bawah. Tinlawan na pangaran lah. Kijang, kijang. Dia belum putus asa lagi. Oh, jadi ya. Coba kok kasih jadi yang bunyi dia betul-betul. Kita sedengar dorong cara panggil kijang. Oho. Yang daun ini. Ini daun apa ini? Talidus. Oh, talidus. Dia masih belum putus asa lagi. Ya, sumbang. Sumbang.